sawakat itu kalau layale sarupo iko barisuk paginya kapai ketampe karajo kini ba itu lapak karto munasar sarato malayo ibu ko paramisi amboda olu pulang ambo ketampe tinggal ba itu kato abu nasar detenei mandangainyo kapulang bertanyo apa kota di baawana katu apa Idrus ko iyo malau nasar pulang di mana tampe tinggal kok tampe tinggal pak nanti tanyo indak lo jauh dari siko di rumah saji gadang tampe tinggal ba itu anak katobuna asalet penei kabawelo ketukorana malah dalam padi kok itu pak lasanang di hati ambo di dalam hati memang elo ambo pulang anyalan wana sekutiku ala barangke iya dari sinan turun dari rumah pak tu berjalan kaki sama seorang penei kalau lainnya malah kawajalan agak deinyo siabuna dia yang langkah samu jarang dia yuletang lah samu lagi labu kadang kelok wakelok labu ketek siku basiku pudang amiku timba jalan nindak di jalan lah di palamu kain cawu panjang sambilan laput tayelo lah di durandung dari jauh lambe di jalanan di tujuan pitibo tenei indak lamo malau katu itu tiboinyo ditampe tinggalnya iyo di musajik gadang sakutiko de untang teka dialang lasanang raso dalam hati barisu pai karajo ketampe malah karajo umat parabot idus tadi ba itu wana sakutiko itu pangana malah bunasel sana rasanya mamiki ndak lamo kadibilangkan de untang teka diala abiari baganti hari
Habis siang berganti malam, kok malam mato ndak nau lalu wadan tuang tanarang Solo ditimpo hujan pane hari. Malam mato ndak nau lalu jauh rantau nanya uni penei. Indak lamo malah sakutiko sari, sesudah itu kiranya malah pagi-pagi nyobari tahu malah ke kawan-kawan baswenyo malah yo karajo ado tampe karajonya. Kok leuntang bertamu yu bayi buati kawanan tinggal kok lanan pangai lau tuanai lada mampu lo retenei. Sadang sayang urang di musaji gadang, sadang sero kawan-kawan nganinya bunasa sekutiko untuk samantaro bakarang aja. Setengah tujuannya lah barangke dari usaji gadang menuju rumah Pak Idus tadi. Dek lamo lambek di jalan jam 8 tiba di rumah itu retenei. Tiba malainya di rumah Pak Idrus tu tapi wanari lajang 8 ndak lama kadia tongkan pintu gadang sedang terbuka nyetari kailaman. Satunya tiba di laman maimbo malah sekutiko ndak lama malah kadibilangkannya baca assalamualaikum lah 2 kali membaca assalamualaikumnya jawe malah dirang rumah tu. Waalaikumsalam Pak katanya nyuruh naik ke rumah tu lah duduk malah si inyo koma Abu Nasr. Satunya duduk di kursi naninyo malah sineli tu bakato rake Bu Nasr yo barangke Pak kini nangkut tari ketampe karajo. Joto malainya barangke iyonyo turun sekali dari sinan naik ke oto si Bu Nasr baduo malayo neli. Satola naik sakutiko ndak lama kadibilangkan laidi masih noto sakutiko totu malah oto sedan baitu bana kok dibilang satola jalan noto dari rumah tu. Latibo malah di jalan kadang oto balari lah kancang yudang kadang lari ne 80 kadang-kadang 90 ba itu analah kadietong yo kancang wana ne lari oto sabantu pucuk lah dilancan bantu kucang ne lapis sanjo bantu kumbang lah putih tali ba itu bana oto balari nambabung kakasi karatang namandan tiang karekel jaguang buni sarasala koto baru ba itu oto kancang larinya indak di jalan lah di palamu kain cawu panjang 9 lapu tarilu di burando dari jauh lambe di jalan sampai ketibu nanti tujuhnya ba itu bana lah kok dibilang
Latibo ditampe gudang karajo baitu bana malabu nasar baranti oto sekutiko satu di baranti oto di laman tampe karajo tu iyo kontak dicabui mesin mati laturun lainnya kini ko Bu Neli si Neli namo supirnya anak dari Pak si Idrus iya juduo jainya Abu Nasar kiranya si Abu Nasar lanyo tunjuan malah tampe karajo banyak karyawannya tukang parabot malah disinan bakatoinyo si Neli danga diapa sawananyo le cukui alat tampe kini ko nang kaparalu bakarajo ragaji malah topae sarato malah yo panoko waitu bana kadibilangkan katampun pauno yo kok dicalik serupo itu naninyo si Abu Nasar sagalon ndak ado pakakenyo indak lamu kadibilangkan pokoknya lain namu karajo alat karajo yo pakakenyo nyo bali la otuane ordineli lanang kudet penei itu wana malabu nasar disinanya wakarajo ndak lama kadibilangkan bekai kecukui namparang ngalu padi si puli lama tangke tio dia tia tujuo alemu apoga nasar pake asa batamurang sayang yuhoret penei memang ya jadi si Abu Nasar memang lihai malah wapiki baitu wana kok dietong katu itu kok dibilang apa saja macam malah parabot nang kadibuwe inyo tahu sekutiko baitu wana kok dietong dak paralu wana inyo kawat tanyo-tanyo nyo calik saja buatan orang nambah karajo pati kurisi nanyo meja atau lemari nang kadibuwe baitu bana sekutiko inyo kan iyo Abu Nasar iyo ditampe karajo tu pandai inyo bakawan samu bakarajo memang pandai badan dirinya mauta memang inyo lincayu di makata tari urang dikeceknya indak menyinggung do kawan-kawan baitu wanako Abu Nasar biari kawa bilang pakan Nabi pakan kawa bilang bulan memang hampir sebulan lainnya bakarajo tapi nyobuwe nampar tamu wana anang katuju di nelitu baitu wana sakutiko nyobuwe lamari kete pauni kamar nani nyobuwe penei beda buatan padona lain suko dipandang matu ketujuh di hati rang mencali
Baitu bana wala sibunasal ndak lamu sawa katu itu hampir sabulan karajo di sinan sajo tampe tinggal di gudang tampe karajo. Kok makanan malah cukup di sinan babare malah 100 nang kadi samba itu tangguangan duk samang bakarajo. Tapi salamu iyo di sinan acok neli datang ke gudang tu acok ketampe karajo nangko ba itu angana lau tu anei.